Bakary na Akaba TV. Bakary na Akaba TV. Rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العظيم الحكيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك أن تحيي قلبي نورا معرفتك يا الله يا الله يا الله. يا محيي الموتى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Maremu. Allah subhanahu wa ta'ala komo sennu. Ɲaŋe halle na sen cagandi sen kamaŋa jalla wa ala. A ya nda joŋa, a ya na lagarndini. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Axinu arno saxundi Allah xoore ke. Na ɲaga Allah jalla wa ala. Anin kera ga kun cukisi bakka xonne xoten toraŋa. Xonne xase xase a do xonne kurumba kurumba ke ŋa ni Iblisi. A ga nta samedi walla a ga nta dimasi walla. Iblisa yelle Allah ga na kontondi, Allah ga na yagundi. Axinu. Ke dangi halle. Ŋa ɲaga Allah jalla wa ala. A na kisiyen do neeman jidi. Taga fonun fo neemanten kamma. Ken ɲa ga ni Abal Qasim Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A di kadun ko, a do kome be ga sukke do xifaren batte. Na sunna ke sabatindi, na tawhidi ke sabatindi. Na xifaren xanu an condo men ŋa nan dangi amma dan pabayi. Nan dangi Allah men dan na burenŋa. Yelle Allah ga na o do kun coro surusu kisindi baka. Ya rabbal alamin. Jahannaba yimben toraŋa. Ke dangi halle, ŋen xaranmoxo yaxare, a din xoxone, a do waxe yaxare, Hajja Mariam Kulubali. A ga giri bakka, digan xoore ke be di sasa, digan barkante ke be di sasa, watte ke be go bani adamarenmun ŋa, a sahare ga nta Bamako, a nta hôpital du Mali ŋa, a nta Point G, a nta Luxembourg ŋa, maremu, an da to ken ni mani watte yi, Ken ɲa ni wote xote, ken ga ni hillan kappaxun ŋa, a sehe ken kamma sasa, Alla ga na barke ra di. Ya Rabbal Alamina, a wa ɲaagana Alla yi. Alla ga na ken ɲa sahare yi, no wa to ku sahare. Ya Rabbal Alamin, Alla ga na to kati xeeri gabe. Hillan kappaxu, nan ce na jara na watten jare baka adamarenmen ŋa. Alla digan xanne a do xifaren hadisa alayhi salam. Ken ɲa na sabatindi, Alla ga na to kati xeeri gabe. A ken digamen dangi halle. Digame ke be ga xari a xarlemmen ŋa. Xarlemme ke be ga ma fi gabe tu holo a na buccinna yi. Ken xarlemme i da mani sembe ni ŋa. O ti noxu yigo, o ti sumpu tahoy. O ti noxu yigo, o ti sumpu sonni. O ti noxu yigo, o ti xatirallinŋaxu. Maremu, a na to ken kalma i da ken ɲa wutu na tembendin ke yi. Allahu akbaru. Ken ɲa ni i go tini mawdu ke dangani silatu rahim. Allahu akbaru. Maremu, ŋilla xellono ke digame di, nke yi me hajun ŋa ke yi lenki, dinati be su yi. Nda sima. Sere bane su haju nan xawa kiɲene ke mawdu yi. Sere bane sun xawa na a raga, na sete nda ɲimmen ŋa, nan cage xadi, na xanu, maremu, Allahu akbaru. An na tu, ken sumpurallinŋaxu, ken xati tahuye, ken ɲa ɲawo maxa lenki, Soninko ga ta da belebele kori, kabako, a la same, ken ɲa haga ɲawo maxa ken ŋa lenki. Wa Allah subhanahu wa ta'ala xoni sehe. A sehe Qur'anin di. Digan xote. Maremu. Ken noxu yi. Noxu yi gono. Allah wa tini ya bani Adam. A ma ken koni ken noxu yi. Noxu yi gone. Allah wa tini ya ayyuhallazina amanu. La, a ma ken xa koni ken noxu yi. Ken noxu yi a ti kan moxo, a ti ya ayyuhan nas. Ha, hadamarenmu. Maremu. Allah xirindi xannen pay de. Allah komon pajun ŋa, Allah digan xannen ŋa. Ya ayyuhan nas. Allah xirindi. Allahu akbaru. Adamani saxundi ken kamma. A xino tonkano kamma, ittaqu rabbakum. Tonkano kamma. Kan kamane ni. A na do président ke yi ba. A na dan ma yi ba. A na dan paba yi ba. La, Allah nta do ken ŋa de. Kamane ke be ga da an taga. Nan bugu jin ŋa. Na laɲa foren ŋa. Nan bugu foren xontoro ŋa. Na laɲa cin xontoro ŋa. An na tu. Allahu akbaru. Maremu. Kame do tandume do xotu kabi. Kame o sikki do tandume ɲime. Kamane ke be ga da ken dabari. Nan cage nan fabriquer. Moxo yi ke be ga da saga. Allahu akbaru. Na pièce bane wutu. Na bane su wari batendi. A ga linŋe Allah dangani. A na ɲaxa laxe mugandi dan ko henŋa honta bakati. Allah be ga da an taga taga moxo siren ŋa. Tonkanu ke Allah yi. Muxe. A do bangaye di. Ken ni a xinu. Sere be nda jate laga. Sumpu sonne, sumpu tahoye. Allah n batte ɲani ha. Allah subhanahu wa ta'ala, o wa ɲaagana yi, o ga ke taxura be yi. Allahu akbaru. O na duwa o xaramoxo xorun dangani. O na duwa o almaminun dangani. O na duwa an na tu o sere sirun dangani. Ku benu ga da naxani sitiye ɲa. O na duwa. Xuray ke, Allah ga na ɲi o dangani dalile, Allah ga ta ɲono kamma dalile. Ke xuray golle, Allah ga na ɲono do dangani. A xinu. Ke imagine go bakka ko tambe laxara ya rabbal alamina, Allah ga nto nimisini a ko tanga. Sere be nda yi nimisini, Allah ga na ɲa nimisiyen po xorenŋa. Ho xeeri ma. A xinu, Allah subhanahu wa ta'ala a ti, i do su taga, no bugu yugu bane di, manxa, no bugu yaxarin bane di, no xanu yello me sondominŋa, no ɲa xabila ta xabila, maremu, tagandi ke Allah saga, i ɲi bane su sigindini xoyi yitte tiŋe moxo. Yitte ŋo sumpaxu tuba. Yitte ŋo xatin tuba. Maga liŋi da, i ɲo ɲaana xoyi, an na tu gide moxo. Allah mo ɲa gide yi, a mo ɲa yitte yi, a mo ɲa daba yi. Maremu, Allah do ɲa bani Adama renme ɲa yi, no xorondi, no darondi. Maremu, a da daronde kinoyi, a ma ken mi kini, an na tu fofo yi Allah do daro. A ti o ku a dangani to na sumpun taxu. I do bugu yugu bane yi, na yugu gabe bugu ke ŋa, na yaxaren bugu gabe bugu ke ŋa. Maremu, ken cumpu be ga ni ke yi, to na ken cumpu a taw. I ga tanda ken cumpu, ken cumpu la halana kan moxo lenki. Sumpun ware mantonu alayhi salam, ma Alla ga na hinne komo benu yi. Sumpun da yaxanji gabe bugundi. Xa tere, a ga n diga hankamanu noxun ŋa. Xa tere, a ga n diga yala debe xoron do me naxa. A ga ɲala ka xoron do me naxa. Sumpun, a wu, maremu, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ra sumpu tege biranbe, sumpun diga, a diga haname, larusi ɲari, na lagadun xasa, lagadun xasayi, lagadun xasa kebe xote ŋa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ti sumpu, an da n ke wuye, a wure ni mani. A ti Allah ŋo wunu. Ŋo wunu mani. Duna lagare ŋo kiɲene. Yigonu ŋorni siri he ŋutu, a worni n ke sumpu kutu. I worni labo laxangulle ŋo ŋutu, i worni n ke sumpu kutu. A ti ŋumana ni keɲe. Allah ti jalla wa ala, badi'u samawati wal ardi. A ti sumpu, a ŋumana ŋa ni keɲe. Kuru, sere be ga na n tahu, n ke Allah ken kaman tahunu. Sere be ga na n kutu, n ke Allah ken kaman kutunu. Maremu, a ti sumpu nan kuru. Mais o lenki sumpun da ko moxo. Sumpunu ɲaana i na me xiri hankama noxun ŋa. Sumpunu ɲaana i na me convoqué police ŋa. Sumpunu ɲaana i na me xiri tribunal ŋa. Sumpunu ɲaana i na labo ŋutu me xanne maxa. Maremu xorona hayna ɲa kata xifaren ŋa, alayhi salam, Abal Qasim Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a ken paxati ŋa, sumpunu nda sumpun xanu, o na yille ta karago, a na ti keni ke marende peɲe, o na yille ta tummu, a na ti keni ke waxeɲe, keni ke sumpuɲe, ndo kate o kundu. Mais ku lenki kiyen ŋo kammoxo, tellement o ga ra sumpun laga, na bugu laqi, yille ta sikko, hadamaren men cago Allah yi, katini sumpu ɲa yi, n xabari sumpu kaci gille. Yille ta sikko bane. Sumpun kaci gille, kaci gille wo sumpu di. La hawla wala quwwata illa billah. O kuna kammoxo lenki sumpun ŋa. Sumpunu ɲaana i na labo ŋutu me xanne maxa. Sumpunu ɲaana i na me toxon bonondi do halle. Kate wa kundu, kate wa kundu. Allahu akbaru. Maremu, ya rabbal alamin, yelle Allah ga no ɲa sumpu sere, Allah ga nto ɲaana sumpu bure. Sumpu ni fi xore. Allahu akbaru. Axinu. Kedin cimmandi, haxati late hinŋa. Kan haxati late ni, ke go ɲaana haxati be kenda yinke o classe nu kabi. Allahu akbaru. Mano xuray laqe ke, ngira no xuray laqe ke, ŋu yampaye munduni maxa. Allahu akbaru. Men lemu xuray laqe ke, n kisimarun xaw xuray laqe ŋa. Allahu akbaru. Maremu, classe nu kabi. Allahu akbaru. Ke yaxaran xase ti, a ti, lemme, ŋorni digame yigo ko nan jondi, selle Allah nda wu kinaŋa. An xanari yigo waju. Selle Allah nda wu kinaŋa. An xanari yigo waju tay. Allahu akbaru. A ti lemme. A to maxa yere. Allah da kaba ko ɲa. I taxa lemu hilli. Banen fati. A ga fati biranbe, a fati na lenyugu hilli toxo. Allahu akbaru. I maxa ho tana kita kun palle, n xabari, an na tu, i da kun xorondi, kebe ga ni ho xorenŋa, ken da wana sara xaranŋe ɲa, Allah da place kinayi, kebe ga ni ho buccenenŋa, ken da majlisi ɲa dabari, maremu, alhamdulillah, a ga timmandi Qur'anenŋa. Ho xore ke, place ke baba maxa, Allah da naburu gabe kinayi. A da yaxare yaxi. Geli bane ma hillo. Kebe xa ga da. An na tu ŋuɲandon xaranŋin dabari ma a Qur'anen ga timme, an na tu xaramoxon di renmen kina, lenyaxaren kinayi. Allah kaba kompay de. Axinun keti kome o muxu, kome o muxu Allah xayba. Allah zanan pay. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله. Axa muxu kome ŋa, axa muxu Allah xayba. Allahu akbar. Maremu. A ken da naburen kita gabe. A wi sagonda, a wi lungundi. Kebe ga da Qur'anen xara. Fajiri ŋa na kiɲe. A ga na muraja ɲa. A ga na giri salliran ŋa. A ga na ri muraja ɲa. Kiyen ŋa na wure wuci. A na di wa. Maremu. A na diga jinŋutu, a na ra kini yaxarun ŋa, yaxarun xoru, a na taxu, a na cuwanu. Kun golle, kan golle muso. Saxanbana yigon xa occupé ken ŋa. Ma Alla ma ɲa naburu gume. Ah, ke nabure da duna girindo i lenki. Ma Alla nda hindi kome be. Eh, nabure, nabure. Axi yaxarin ke ti an ke nda rono xaburu ɲa di ba. Nabure, nabure. Axi yogo an pakren ka wuma mei. Nabure ke an da rono xaburu ɲa di ba. Naburen toxo ɲa ni xiye, a bono koy mundundana. A toxono an ga na naburen kita an do soru nan ka haji. Alla xanuye ɲa ni. A dan xanu ta ya da kinanŋa. Ke ɲa le gollen ta nabure kinni seri ha. Allahu akbaru. Hari fujuru. Bire su a wo tini xoxone ke da. Ken ni foxare ɲa yi. Gollen ta maxa. An ga nta sallini. An ŋa Qur'ana xaranŋe. An ŋa suwanŋe. Yaxarun cuwanŋe. Yaxarun jiwute. An ke nta golle yi. An ke ni foxare ɲa. A tingida. Kome sidi maxa. Kome sidi ku maxa. N gida ɲa sabarane. An ga ɲini Alla di n ke xa yamarin na ko a dabari. Golle gamba an ni ŋara ŋa dabari nan da lagay. Allahu akbaru. Axino. Kotay setane lo gida ɲugo ŋa yaxaran xasen tinda. A ti seytaane ga ro biran be, gida ɲugu ke, puisque Alla ti Alquraanin di, hadamarenmen nta jamana, hadamarenmen nta yadene, an ti kun ke ŋura wutu, an ta walla Alla komo ŋa, manda fo kita hibe mi ga nta minu maxa. Hey, mara ɲaxara an ga na sentu na toxo miskina ko an ma tu de. Siga na banna ma. Ke ɲa ni tuwaaxun timmanten ŋa. Allahu akbaru. Ma soro hibe halle. Kota a ti xoxonen dangani, a ti an ga tu kebe gani ba, elleni keranta foxare marana bugin kande an da an kore. A ti n gida an da ɲaga ti Alla yi. Lanta dure de. Maxin xata de. N toxo Alla da ni n toxo sumpu da. A di ga hana me sere surundi. Iri gira ɲowanjo. A da toxo Alla da, a da toxo silamenun da. Ta hillo, me ta sikandi. A ma sere sere, billate sere nara xanjo. A da waxi go ŋutu, a da di yokun cedi sellanga. Allahu akbar. Maremu. Foko na jate laga. Sumpu sonne ŋo barke lono hadamarenmen wundi. Sumpu kutiye ŋa hadamarenmen wunna xasini. Allahu akbar. Sumpu ni fi xore Alla maxa. Hakati bada kata. Sere go hinne kompollen bane wa maxa. Ken kamanda wara ken kompollen bane di. Axi yaxare. Sere go ra wa ŋalla kompe di. Anta kita maxa. I kira dullendi. Yigo ke di yaqqen di lemunu. I kira dullendi. Maremu. Yillen ga kare gelli fajiri. Yaxaran ciren ti kina da. A ti n ga gara hibe jate laga. Fofo xobante wo kita, sumpu xobante nta kitte. Diga kata ŋa xinŋa. Tanda xanjo ti Alla do sumpu do xati. Ti gellani waxun xata. Tanna to ta korenŋo dullendi tampinno ti Alla do sumpu do xati. A na naxa hakkinoyi. Allahu akbar. Kinen ti yaxaren da. A ti n ga na diga. A tanta dungone de. N gida sondomen kanteni de. Axono. Allah subhanahu wa ta'ala de ke konu. Gidu yigonu jinŋo baka, sondomu yigonu jinta baka. Maremu, yitu yigonu jinŋo baka, yaxe yigonu jinta baka, abada do sumpu do xati bati. A ti n da ɲaga ti Allah do sumpu do xati. A tangara ko ŋodi gana. Allahu akbaru. A giri nan diga kata gira ɲogo ŋa. A giri nan diga kata waxi yigo ŋa. Gelli ka laxe ŋa. Yigo ɲa xubenu ga laxe ŋa. A wa i na salamu ŋa ra kunda. Ku ŋa i na ɲimi. A tere ni jonkoyi i saxa mbana yigo ŋa. Ni jonkoyi ke ŋa. A wa i na salamu ŋa ra. Saxa mbana nta i nan cehe. A ga ti nta i biranbe. A tusi. A ti n gida. Ya kati fulane. Na dan ke ɲa n ke sumpu n ke xati n ke na dan ke ɲa de. A ma jaabi. A ti n gida, xoya ma se, Xibare be gono na ken kiɲandanŋa, gelli daru, an ga din xata, ndan kore, an na to o na dulle ɲari da, o ma yigande kita de, likatanga ti Allah do sumpu do xati, an na naxa habu cine kunu lillahi ti Allah do sumpu do xati. A ti gelli daru, nke mata an nan patinŋa, ndan taxa kille ba. La hawla wala quwwata illa billah. Gelli daru, nke ta an nan patinŋa. A ti n gida sabar ti Allah yi. An nan pinni ŋa to sumpu do xati. Dullen do dexu, dullen do toro. A ti n ke ti, an ken na i na malinke na sababu ɲamani. E sumpu suru. E xati suru. Xorona sumpun taxu ti Allah yi. Fo ka ga na to Allah subhanahu wa ta'ala meleke yugono. Gelli fajiri ŋa na xiri. Salli xillana ŋa na ti as-salat. Ken ŋurani salli. Khayru. Ken ɲa na ga dangani xeerinŋa. Minan nawm. Nan dangi xenxonŋa. Salatu khayru minan nawmi. Salli ɲa na ga da xeerinŋa dinanta xenxonŋa. A xiyare. An ga to sumpunŋo lagadun xasana de. Allah sere taxu sere be ga di ke sumpu taxu. Allah sere kurusi sere be ga di ke sumpu kurusi. Allah barke ro sere, sere be ga da barke ri ke sumpu ti. Allah sere kutu. Allah sere wun kutu. Sere be ga di ke sumpu kutu. Allah sere sagi halle. Sere nda xasi. Sere be ga di ke sumpu kutu. Allahu akbaru. Ha, melekenu benu gotini amina, an na to kun amina nta xenne de. Axinu. Arna famiyen kinoyi. Allah ga na sabiri kinoyi. A ti n ke ti an mani ni ŋa na sababu ɲamani. A ti xati be gi n da naxa. Haben tano lenki. Saxen tano lenki. Nke waxen ni an keɲe. Madin paba nan keɲe. N cumpun na ɲi. Wa ke ɲandi malindanŋa. An ga ti na ŋalla, lanta ŋalla. An ke ŋone rawin ke wala men keranta ŋalla. Allahu akbaru. Axinu. Yugon giri ken batte a di, a di gara kompendi, sere jamante, bari fo wa maxa, nabure wa maxa, a mungu do Allah nemanŋa, Allah n pinnayi, na nabure kenne wondada, a mungu do kenŋa, a ro kompendi, a do labon bugu, a do yiran kiren bugu, a do yiran kiren ga bugu, a ti xoxonen da, an ma ta malinŋa do sumpuɲa, a ti hatte. A ti ran kirin kampa bane laga. Nke mena kampa bane laga. Sumpu ke be ga da malindi ŋa lenki ŋa kaccen kutunu pew. N gida n dan xanjo ti Allah yi. N dan xanjo ti sumpu do xati. Haranga din xata, n dunŋe xata ŋa me maxa xatin kutu, maxa kaccen kutu. Allah to maxa kaccen kutu, a ti, hey, wajunden ta yere koy, an ŋo kampa bane lagana, an ma kampa bane laga labo ke be gi maxa ŋa rono noxondi. A go sarlene, a da iran kampen bane laga. N gida n toxo Allah da. N gida maxa sumpun kaccen kutu. N toxo Allah da. Sigin nan diga me maxa sumpun kaccen kutu. A ta na raga jiya ko a na raga na. Xoxonen da sumpu yiran kacce laga, yiran kampe, a da kacce bane laga, bane ŋo giden baxa, hey, sere yigonun cago Allah, a da yiran kampe ŋutu, a da labo ŋutu, a da jonkoy kamunŋa. A ti, Allah, an ke ŋa seda, dinanten key, ke a haga malin key, a saxa mbana ɲininŋa, a ya na saxe habe, a malinŋa, n ta n patinŋa, a ti n ta hattinŋa, an na tu, a ti i malinŋa do sumpu ɲa, sumpu kacce be go do mena xalen ke ŋa kutunu. Axinu. A da yiran kampe laga. Yiran kere a da kutu hilloy. Banen toxo gide maxa, banen toxo xoxone maxa. Me gela ga da raga, na kutunde laga, a ga kutu hilloy, kampe banen ga toxo xoxone maxa, banen ga toxo a ke maxa, kebe ga toxo a maxa, a ɲa koy sere ya da wutu na soncon ba i xannen kamma na xannen xoso. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Silaminu xara sumpun taxu. Xara sumpu miskunun taxu. Silaminu xara sumpun taxu. Sumpun banna nan déplacer. An di ga kata sumpu miskina ŋa. Ken na yigu may, ken na yaxari may. An di ga na ɲi tembe xasa nebe kamma. An ke nan taxu do ken batte ken tembe xasanne kamma. Alla do sumpu do xati, an da ɲi kutun xasanne be kamma, an ke nan taxu ken kamma, do sumpu do xati, mari ɲaxare, an na to Alla go daraja be ken ŋa xoore ɲaani de. Xa da xa kitulla wara. So miskinun da. Maremu. N da furi yanqe n joppa a do hirigi naxa 20 do sino sikki. Madama muku nanti jibaro fure doroke, a ga na fati, i na million jaate, millionu 2, millionu 5, na ro doroken jibandi, na yanqandi xaburundi madama muku. Ma ŋari ma mugu. An di ga na na toxo. Xorona naxa fati sumpu miskinun ŋa. Xorona sumpun taxu. Maremu. Xifare sallallahu alaihi wasallam. Aba Qasim Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yigo yigo kiɲeyi. A ti, ya Rasulullah, a ti kiɲa ŋa lenki de, an na tu, i wa n tirindini game yi, i nta xa sere tana tirindini, mais kati, n ga n tirindini, n butten xasante ɲaani, n cuxulante ɲaani, n lasamante ɲaani, ya Rasulullah, n butten xasa moxo buru. Doxotoro nun doxotoro, mumini nun doxotoro, Abal Qasim. A ke wo jarandini sanna ɲama pikiriranŋa. A ke ɲa nti, an butun tanganayi, ke ŋa na ɲa an cigin tangani, an nan taxu honne, maremu, an butun tanganayi, Allahu akbaru, ke ŋa na ɲi, an buten ga xasa, jinne mini, an nan buten murutayi, maremu, a ga na ɲa an cigin tangani, an ga ma duga nan taxu, yala yala honne, Alla wo sabari kinanga buten xasa noxondi. Aha. An ta an buten xasa. An ta an fujunu. An te bireyin tuntanga. An te nan jaabi. Aha. Buten xasa ma nan ni kambane. A ti, ya Rasulullah. A ti n ke ni miskina ɲa yi. N ke ni kiti duro ɲa yi. N cumpu. N ŋo terene di batte kiye. N cumpu. N ŋo terene di batte wuro. N cumpu. N ŋo wurunu di batte hakati su. N cumpu ni ti n jaatene. Allahu akbar. Axinu xada jaate laga ke. Haro kullen ki kunko ŋa na giri. Sumpu miskinun duron kunko ŋa na giri. Maremu, sumpu miskina nda sumpu banan kunko ŋa na giri. An ga ɲini miskina ke an gilli, ti waxa xo sababuyi, sumpu da xati sababuyi, mais kan golle xoten cuna sumpu miskina ɲa kitten kamma. Allahu akbaru. Wujunu 10 kinnanu ŋorni. 20 wujunu kinnanu ŋorni. Wujunu 5 kinnanu ŋorni. Daronden cuna kuwa maxa. Yiganden ciren cu kinni kuwayi. Place siren cu kinni kuwayi. Allahu akbaru. Hari sumpu miskina ŋa na ti, i ni waxe ke, i na wara kille. Mara mana mani kone ala, an ke nan taxu i lo sa, an ke nan cigi i lo sa. A sumpu. O ku da sumpu laga na wara kitin palle lenki. Ya Rabbi, a no do sahaba gemundi. O wa ɲaagana Alla jalla wa ala. Alla ganto kite ɲaana duna kite buccinun ŋa. Axinu. Harsa yalli Alla ga do ɲa sumpu tahanayi. Xenpenta sumpu isa. Silamanu xa yala. Allahu akbaru. Xa yala a ga na duna deben, deben cu xa yala. Mari ɲaxare. An ŋo marsa yi sin cu gaganten ŋa li, an ta sumpu xonte kita. An ta sumpu xonte kita. Xorono do xoto ono sumpun taxu. Kaɲin ke xarlanŋa. Lemine ke xarnan ke yimme place ɲa yi. Madrasa Asma binti Abubakar. Yaxarin xorun xarla be gono. Lemine ke xarna yere ɲa yi. Allahu akbar. Yaxaren tampinte, yaxaren tampinte. Tampiye na xenpay. Axinu. Bironi. A na yiran baane ɲa ɲaana, kuna birinŋa, nan diga xarlanŋa. Ken da ɲi complet nu ŋa yi, mais kuna birin ta maxa birinu yi. A na yiran baane ɲa ɲaana kuna birinŋa, na ɲi kuna birin ta maxa. Alhamdulillah, mashallah, silame xarun da ken boten citu. O da me ɲi bono ra yigo yi. O ga da me ɲi bono ra yigo yi. A ga da yaxare be koyi ŋa, ŋo yaxare ke tu de. Bana xoore. A di mobili ɲaani. Fonctionnaire ɲaani. A da yaxare ke koyi ŋa. Yaxare ke na voyage ɲa ɲaana. Allahu akbaru. A ga ɲi tuwabun golle be yi. A lagari nexe ke ŋa pisa ma i place xoore. A lagari nexe ke ŋa. Mais a wo voyage ɲaana Dubai do Bamako naxa. Wajunden ga ɲeme, zanajan ga ɲeme. A diga, n ke do yaxare ke be go sene, a diga tusinte tenŋa, a ti Malimatu, an ke do ke be hay sene, ken ni n ke saxan bana ɲa koyi. Digame ke dangi n tarunŋa. Ken palle a ti Malimatu, n ta n do hi be hay sene, ken ni ke saxan bana ɲa, saxe habi. Ken den di ɲi ko la ɲi landi, n ta ti ka moxo. N ti yaxare ke da, n ti ke nan ke mani. A ti n da ti ke yani ke yaxe do sikkandi ŋa. N ti Alla barika n da xadi. An nan xawa kuɲini Rabbul Dayan. Kuɲinde ŋa n da bereso. Yaxare ke, sinen xason 12. A ga na xota, a ga na xota. Na laxarun xasa ɲa ɲaana. Silamenu, hibira gi demana. An na tu, yidi jura xasayi, sana xasayi, hibira gi demana. An da tammu kita, an da karago kita, hibira gi demana. I ra gi lemunu, naxa hande ni moxon be, senti kena da. Allahu akbar. Kotayi, o ku wajunden ni juman kota ɲa yi. A kiɲe ŋa alxamsa ŋa. A ti Alla nda do xumbane. Juma ŋa junden ŋa na taxu. An na silamenun cimandi. Malimatu. Ɲaganden xoten nan talinŋi n da de. N xabari senti n da. An na silamenun cimandi. Yili jura xasen da i sere be maxa. Marun cenan da i sere be maxa. In pinna ŋa ti Alla ti miskine yugo ti ti hajunŋo yigande ŋa. Fuqara yugo ti ti hajunŋo yigande ti dullen do dexu. A, n ke ti sabari. A ti har daro kuma yige. O ma yiraxata, o ma ɲaxama. Allahu akbar. N ke xusanta ta dangani, n ta n ke ɲimme o ke suyu, ken kota n ke n da yaxare be koyi n ke, ti ke na n ke n caxambana, saxe habe, n ma yiga saxu digame ke yi, n ti ken palle, n da yaxare ɲimme tindi, a ɲimme jondi, yaxaren ti yaxe do sikkandi ɲaana n ke ŋa manni an ga nta digana katta ke yaxare. Alhamdulillah, Alla hinnayi, Alla da fo kinayi. Diga katta ŋa yaxi ŋa. Ti dulle n da n dexu. Fontan kina maxa wa seda. Diga katta n cumpun da n xati ŋa. Amma ti kanŋe. Amma ti yirancire. An ti yiganden bane ya. A nan dema lillahi ti Alla do sumpu do xati. A ti Malimatu. A ti lanta digana de. A ti n ga na diga n ta fo kini ŋa a yi n ti maxa gare sitangede sa. Kanu Alla yi. Kanu Alla yi, maxa n gira toxon bonandi. A ga na ko moxo moxo na katuba ka maxa. N ta an do xoto. Inshallah, xumbane ni juma ɲa, an do xoto an nan diga. Kata go baka an nan diga. Tana naxa hikina ŋa. Ma n ga na kiɲe. An na ti tinke ta nin xiri numéro ŋa maxa. Allahu akbar. Xara sumpun tawo fare mantunu. Arno ru sahaba gina. Yaxare ɲankiri. N digan xanne a da raga. Geli xuray ŋa ma bugu moxo siri. A ti taxale manda. A ti ken ni doxota a na 40 sumiya. I wa ɲaana pase, i wo digana kati i waxi ŋa. Ken ti ke maxa o jonko ni kame. I ga na 40 mbugay. An ke ŋa ma kelli ti hane. N ke di n kina na maxa wara me de. Allahu akbaru. A ti Alla duŋe maxa, inshallah. N ga na diga, n ga na ho kita hane, n ŋorni tan xalisi ŋa, n ga ma ho kita hane. A ga na ɲa moxo moxo, inshallah. Min gari tan ken 40 ke yi, Alla duŋe maxa, an da n kina n ta wale me din ke sababu yi. Silaamenu, on kanu Alla yi. On kanu Alla yi. A ga ra ke koni haqqati be, a da sotara manŋutu a diga. O noxu, a da go diga na noxu be 30 gudani pase ŋa. A diga, nan diga gemu 7h25 a ga ra kinda moxo be. 7h dangi te 25. Ken ŋo mumini ɲini sakaba. Manda ŋa na fajirin calla ŋa munda na laxa hiye. Ku yinme heti misirin diga na yi. A diga portun tapi. A da portun tapi. Alla tunkaxundi. Sere hana hana be ga bogu sella ŋa. Garjiyen palle. Sere hana hana be ga ri a wa xa yaxare ɲaani. Yaxi do sikkandi. An ga na ti maarenme ma laxi ŋa hagu. An ga na waxi yaxarun pilli ŋari masalana manga ni solinŋo. An ga na waxi yaxarun pilli ŋari billati gadi jonko i mey. I go kamana sumpun coni, i go kamana xati masalan koni. A keni ɲaxali hisa, keni ni solinŋo hisa. Garjiyen ti a gida ɲaxaren da, a ti sere wo laxi ŋa ta kamanti i na dan ke ɲa bati. Allahu akbar. Gida ɲaxaren di, a palanŋa kiten di, a di yinkolan caxundi, a na tu portu ŋa, a yaxe ŋa yi, i saxa mana yaxare ke yani, a ti ken dangani, a ti hari yillen ta karni, Alla wa ta xa wo serun torunu. Maarenmu keni sumpu yigo a digamen ŋa. Sumpu yigo dangani. Keni xati yigo a digamen ŋa. Xati yigo dangani. Yigo da Alla ɲaga wari, wari xari. Alla ma kini ken kaman ŋa. Hadamaren gutinte. Hadamaren famunte. Kebe a hajungo sagura siren ŋa. A wo koya a na yitti daren bosi. Na ka hudu i na ɲa hadamaren me ni kuten jidindi. Sasa goro tami a na yaxaren maxa. Gidan di digamen ko a di halle ko ya diga. Allahu akbar. Téléphone ta maxa yimme bilatinin ke kari. A ga diga taxu kalla xeɲe. Giden kalla xe a diga taxu yere ɲe. A ga taxu giden kalla xe ŋa. A wa i na ŋu. A wa i na miskinaxu ŋu. A wa i na sentanŋaxu ŋu. Sumpun ga da ke ɲa sumpun ŋa. A ga ma na ŋu. Yigo yigo dangini. Yigo yigo dangini maarenmu. Ke yigo hiti silame de. Ke yigo be ga di dangini a kota ke yigo ti chrétien ɲa yi. Islaminu xa da sumpun tawsa. A xa da mani mugu, a xa da mani ŋari. Xa da sumpun tawte Alla ye. Ku na burunu ga na sere be mbala sandini sumpun ŋa ra. Xa fuda ŋutu. Ke sigira buci na ga na sere be mbala sanan sumpun ŋa ra do halle. Xa fuda ŋutu. Ken chrétien yugo an dagi. Nan digi suxuban foyo kun xaba bitigi ŋa. Yaxaren ŋa wuna o kamani halle hay yaxaren ŋa. Yigon dangi. A sagerini. A ga ti wo dangini. A da killen bo a diga yaxaren da a ti mani an care an ke na mani uyayi a ri yille makari. A ti ke kabe hay mari ɲaxare ɲana yere. A ti Alla da naxa an xotondi maxa. A ti likati mare me ɲayi. Nta na naxa kinindi lemunun ŋa. Ke min jote lenke mungu do tulle ŋa. Xabarinda tannaxatey tampo ŋutun taxale ma maxa ken kuten toxo tamu a da koyi ku ŋa. A ti na i nan pammi te ke ɲa. O ku sumpunu ɲa ka moxo lenki. Sondomun kawa me wure. Hinne loxo adamarenmun do me naxa. Makari loxo adamarenmun do me naxa. Me demande loxo adamarenmun do me naxa. An ga na diga o ku kanundi lenki. Saxe habe. An ga na diga o ku kanundi lenki. Laxa nonin te ɲanti ndo kati o habe o nta saxe. Ndo sere su go habe an da o saxe. Ku yere ɲani be sumaxa, a sete ɲani be sumaxa, bane suni yiganden buroto an na taxa an na yige, sumpun pina indiga minna. Chrétien ɲani yugo ke de. Yigon cage. A diga maro kilo nu karage xobo. A da sukaran kilo bane xobo. A da kini yaxaren ŋa. Alla da yaxaren ŋa arjaxe ɲa hibe yi. Maro ke do sukaran kilo bane ke halle. Ke ɲa ɲa wujine. Allahu akbar. Mari ɲaxare, sumpun ta husa, Alla wo hinna nanga. Sumpun ta husa, sumpun dema sa, sumpun miskinen dema, lillahi ta Alla yi. An ga na ɲa ti toxo, an ga ma toxo kitan bakka. Mais an ga na ɲa ti Alla yi, an ga ɲaana Alla be dangani, Rabbul Dayan, wallahi Alla nta kome ho sere bonondini. Allahu akbar. Ke kin halle, lemine ke yi, a ɲaxali moxo bure. Allahu akbar. A ti yugo ke dangani, a ri nan jikken taxu ti silamaxu. An ta tu sere be gani de. A duwa da a ri na barkerandi, a ri na barkeran kondi. An di ke miskine jikken taxu, a ri nan jikken taxu ti silamaxu. A ri na barkero dinandi. Leminen go bakano kata go kiɲani tara leminen jongin ke noxunŋa. Ke kota yaxanji bugu xure ke an xora hakkaren da. Pisago digana da ɲi xarle mungono o xaranŋinŋa. Yaxanji be ga bugu a ɲa Alla jondi. Sumpu ɲanda ke ɲi me sumpunŋa. Maremu, ke ti Samudun kon kenŋa, ke ti faren kenŋa, alayhi salam, ke di o lenki keɲayi. Na tu sondomun kawa. Allahu akbaru. Axinu, an ga na jaten laga, bani adamaren men lago, ke mi yonkin xota, xuɲana, dunara kutiye ke wuci de pinne ke, an na buga da halan kara kota, kundan cunta bakkan kallen ceda, billa de be muma, an kara kota, maremu, an ga ma ɲana soro, yallahuma, an xasara ba, mamma xasara. Allahu akbaru. O lagari na waju. A na xalisi ŋeci. Tannaxate maxa kini yaxare ke de. A diga kamen kini yaxare ŋa. Xalisin kutten toxa maxa. A da kutte ɲi musaxa ŋa. Axi yaxara ɲa Alla da sa. Soninkon ti, sere su ga na yagen bugandi Allah subhanahu wa ta'ala da, ma Allah ga da yage buganda na mundu na kinanga. Xalisin kutten toxa maxa. A yaxare. Ken cine. Ken cine ma yille abada nan kiɲe sila, i sine hillandinŋa. Ma Allah ga da chrétien ke tubindi na ɲa silame ŋa. A da miskinen jikke ɲa taw. Xorono do xoto. Xorono do xoto kome ga da hibe ɲa Allah da. Ke ɲa nan xallenŋa. Awa ɲagana Allah ya rabbal alamina, Allah ga na famuyen po seren kini ke da xa kunŋa. Na tu sumpu tahuye. Nin digamen timmandi ti kenŋa. Haxatin di lixinŋen ma. Allah win kira xinŋa la. Ŋo sene sumpu tahuyen kamma. Sumpun ga ɲa moxon billin ki. N kanna sumpu tahuyen digamen ŋa. Allah ga na bugura kinin da xay. Sere be xoni ga na yagen bugandi Allah da, Allah o yagen bugandi na mundu na kini. Sumpunu ɲani raqen kutume. Ndin cumpun laqen kutunte ŋumi. O nta me toxo konni. Allahu akbar. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A ra ɲaxare ɲani Sayida Aisha radiyallahu anha. 2000 hadisa, 100000 hadisa, hadisa nu 14, a Sayida Aisha, a da ke ya bugandi, i bire yi noxondi, maremu, gare ke be ga sitari dina noxondi, i be subuga seda. A xisa ma moxo sere de. Xorona sumpun taw. Xoro ŋuru wono sumpunun cigata. Laxa kuten gemme gamun ta heti hari sere de wande naxa billa te sere di sumpu. Xorona sumpun taxu ti Allah. Golle ke xoto. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a fujunu. Silame munafiqinu hilli ɲa di. Ay be waxe yigo ke ɲa di. Maramu. E ka huna garen kutu. Allahu akbaru. Hari Aisha do yaxaru be nugo yugo bane maxa, i da Aisha senundi. I tantari wona kenŋa. I ga jukontu kebe, kende Qur'an do hadis sani. Bubakar Siddiq a ra xemba ko de. A bute ɲa xasa. Bute ŋa xasa. Allah ma to da Qur'an ndi, wa asirru qawlakum aw jahru bihi, innahu alimun bi zatil suduri. A ga da muxundi, a ga da bangandi, hibe ga ga sondomen ŋa ke Allah ken tu nan dangi a ga yimme. A da ŋaniya. Silame munafiqunu, kafirunu, Kun ni lemen toxon bonondi. N xabarin ke waxen ni kebe yi. N da kisima yille, yille ta karago. Sinendi, n ga naxa han kinnay. Sinendi, n ga musaxan kinnay. Sinendi, n ga heto taden kinnay. Ken xa na Aisha bonondi, kapi bonondi ndanunŋa. A da ŋa niya. N ke ga ɲi soro be ɲaana. N ga walla. N ga walla. Allah subhanahu wa ta'ala tunka kebe ganjawo. A ga da Qur'ane haya ɲankandi fare sennen kama alayhi salam. A ti, Allahumma, sere benu ga ɲi sirono i waxe miskinun da. I ga ɲi waxe miskinun sinen naxa handa he toxo taden kinniya. Yalla huma, ti kun kama nu kitana ken kama lemmen toxon bonondi, ken kama nda ŋanniya, ti worini, i neman kutuba kay, yelli, ken ga ni neman kutuba kay, ken kama nta mundan ke Allah xa na xeeri ɲi ke da ba. Bubakar Siddiq radiyallahu anhu, a ti ke Qur'ana haya na i nan ce nke ya kamma. Fare, Allah neman ŋa na kuti ŋa ti seconde bane an ta toŋondindi. Allah nke an canki. Allah an nema. A ga na kuti ŋa ti seconde, ken ta sorono billa ti minute muma. Allah ɲan canki. An na tu ŋa ɲi musaxa ɲaana da sinendi du bane. N tuubi. An na tu ŋa yilla na ɲa ta hillo sinendi. Ŋo naxa fatin kinney, ta hillo sinendi. Ŋo heto hata den kinney, ta hillo sinendi. Allah. N da sumpun ta hote an ke Allah. Marimu. Mani da Aisha Qur'ane mpeti ba. Harsa Qur'ano na gane citi. Qur'ana sumpun ta hote Allah yi. Awo ga ya hakati nga lixi. Ŋorni ndiga men timmandi. Mulku Suleiman alayhi salam. A kiyenŋa. Xara sumpunun taxu muxendi, a ga na taxu bangayindi. Xorona wacce ndo du koy taxu mbugu sumpu tawoyindi. Maremu, arno do sahaba gemundi, Mulku Sulemani alayhi salam, a kiyenŋa, a na tu, yigo yigo ɲinonŋa, ken da tu, junubu maga bo koy nke da xa kullenki junubu, fare mantonu, junubu ga ɲa, koy nke da xa kullenki junubu, ngere wucce, ke kuru noxondi, ke bire jaman cuwayi ni noxunne laga nke komo bane junubun timenŋa. Loye kurundi, ke bire jaman cuwayi ni noxunne laga, n xawayi ni noxunne laga jaman cu junubun timenŋa. Mulku Sulemani alayhi salam, n zarayila ɲini a masala laxenŋa. Allahu akbaru. Sabiquna i gori a kapale maɲani. A gari masala rakeyi. A ga bugu biranbe. Zirayila ti Mulku Sulemani da alayhi salam. Kenan cere ɲayi. A ti yabo. N kapale maɲani. A bugu maɲon kompendi lenki a na bita sikandinŋa. Ken palle Mulku Sulemani ti taxa ɲa kambo. Alayhi salam. A ti ayi. Yugo ke wun kuten toxo bito sikki ay maɲo yugo ke. Allahu akbaru. Axi yaxare. Yigo ngo diga ni kara biranbe. A da ɲi mare miskine yigo silamenu xa da miskini sumpi miskinun jatellaga. Wallahi Allah mi be su ɲa ɲagandanayi. Mare miskine yigo no miskina xunŋa kalle anta sere ɲagana abada. Xadi mundu jamandi. A ga na hokkina ti Allah do sumpu do xati. Mare miskine ke diga. A ti li katanga lillahi ti Allah do sumpu do xati. A ti n ke din kore, lenki a no bito sikandinŋa hurubangine majogu, xote sababu da. N xabar li katanga ti Allah do sumpu do xati, a na bito sikki naxa ha tambolliya, n xabari lanta tini ŋa togona ke kotayi, Allah ga na ne wondi nda ko tambe ŋa togo. Ameno xa da sumpun ta hote. Yigo ngiri ken batari. Xasu sikki naxa ha. Xasu sikki musaka. A da kawuma meyi. A ra kini waxi yigo ŋa. A ga ra kini waxi yigo ŋa. A ti n da ke kinanŋa lillahi ti Allah do sumpu do xati. Ma tambo langa de maxa tambo tuga. Allah wi n tugana. Yigo nda ke ɲa ko. Biton cikki dangi, koyen dangi. Arno do sahaba gemundi. Ken palle, yigo ngari biranbe, Mulku Sulemani masalaranga alayhi salam. A ga buguno, Sayyidina Azraila gara alayhi salam. A ta dangani, an ga ti yigo kebe wun kuten toxo bito sikki. Yigo ke maxa kara koyi, a giri yere sasa. E Allah. Fasixin pay taxuni kompondi, a yaxen ti taron pili, ti ke o kanpatu ɲeri ki xubaren tu. Ar na tonŋon koyi. Allahu akbaru. A ti ken nta gundo tu. I nda Jibrila tirindi alayhi salam. Jibrila nda be koni. Ken di na ken kananda di Jibrila tirindi alayhi salam. Jibrila ti na Allah subhanahu wa ta'ala tirindi. Ti Allah subhanahu wa ta'ala ti yigo ke mare miskide yigo a diga katiya. Ti bito sikki naxa ha. Yigo mpinnai. Yanna to xasu sikki naxa ha. Xasu sikki musaka. A ra ken kine fi sabilillah. Sumpunda xati. Ti ke Allah ɲaxali ke ide tanji ke sine ka hawunga. Allahu akbaru. Axinu xorona sumpunta huti Allah yi. Ya Rabbi, o wa ɲaagana Allah yi, ar na xeeri ɲo da xada. Ar na barke ro da xadi. Ya Rabbal alamina, kem Xuray ar na gabondi. Xuray xore ke ar na ɲo da dalile, Allah ganta ɲono kama dalile. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maremu. Axa ma laware hana wo. Malmatu ŋa tila digame ŋa, a ma ko nanti sere su n giri hana. Axa taxuno a hana, na ko na axa ra o n giri. Ken bire ŋa o na giri. Miniti dantano a nano, o na taali kuɲa malmatun digamen kama ti Allah duŋeyen ŋa. A ga giri sehene ke babu nahama be kama, ken ŋa ni sumpu sonne ŋa. N da sima soninken xono, alhamdulillahi rabbil alamin. Ken no tabiya xasayi na ɲa hari dina ma tuyi moxo siri. Bila lenki Allah ga hinnoyi. Na dinan koyi. Ken bire ŋa sumpu sonne. Yugo ni duro xoto, yaxare ni duro xoto. Mare mungo hibe konna gara sumpu sonne ndi. O ku yaxaru no duro xoto de. Tahana. Soninken lemen ŋa na ira yaxur kanundi. O na mani ɲaana? O na misallen do gare ɲa kinna, an payiran kinan kandi. Digan kinan karungo lihimeyi, ke ɲa may konni ba. Soninken dambe ɲi ke ɲeyu. Hidantano wono ŋuɲen xoten kama soninke may hohoto abada ken palle. Xaranŋe naburu munde sumpu sonne. Yon xa duna go kamana ɲille yille saw xa to wo yille ne silaminu xa sugon toxo lada xa sun kama hibenu surungani de. O ku yaxaru a ɲa sababu yi na kaga be goroto. O ku yaxaru ɲa sababu ye sumpu ga be saxe habe ni halle koyi me. Xa su kanu Allah yi de kallen palle wono de. An ga lungan kina ra moxo su maremu. An ken ta nan kina bane amu na mala han kina sumpu ŋa ba ke ŋo ɲaana xa moxo. N da sima yaxarin sire an ga na ri kandi. An ga na ran kina ri i waxunin palla koyinte ŋa ɲi. An ke ɲan xaba feren da men su ɲaana nan kina ro waxinu ku ni tintondi me. An ke ma yaxaru ŋa ri hibenu de men ga barke wa. Nte duŋe ara na duŋe kiren sumpunda. Muke ga na ri debendi na sore na diga kini muke ŋa. I na ti, i na li ti yigande ŋa, ke ŋa ɲini kagume ma. Kulle mu ɲan kata ɲaana hoy. Na ɲa alimaminu ŋa, na ɲa degumu ŋa, na ɲa dinan jeturanu ŋa, na ɲa naburu xorugumu ŋa. Manna kiɲiya, sumpu sonne, an ga na munda barke lanŋundi, maremu, an duro xoto sumpu sonne ŋa. Sumpu sonne piti tuguna ne de. N kallen ke harando be ga nan tirni tan. Ne yo na haba bane ay ta, na habe ay. Ha? Yo haba bane. Islami yaxaru. Sonin ŋana diga no yen xote no kusu kama. Maremu an ga ɲini soninke ŋono. An ga na diga tunga ŋa i ga na ti hulan ni ke jamuy. An gen ni ke jamuy. A xo ɲaana sumpu i na ɲa hara xa ma bugu debe bane. Bari mani ya o ra ken to haban kaɲere hana. Ken bire ŋa na tunga ɲo ken wutu na ndiga. Yon xa ga na koni lenki kanun bono. Ɲonkinun bara me manna ken ɲa silaminu. Silaminu, xa sugon sage halle on kanu Allah yi. Duna ga na sere be marasa, marasa la na ra marasa. Kome be kita ga na ya duna, wallahi ma ho kita. An ga ma soxoban toxo, an na nellen toxo. Silaminu xa kanu na sumpon soni. An ke ŋa xa an ga ɲini Bamanko misali. Kanu 10 o na buri gume ɲugo maxa. An ga ɲina saxe habe ke ŋo luwase ga. An ga ɲini. Mobili ni sike an ken saxa mana maxa. Saxa mana bane ke ŋo sotara mawte ŋa. Kella wan ken xanu no xam moxo sa. Nabure ke ti kalle sare ha. Wallahi naburu gumu mane mani mani ra miliyari mara. Kalle ŋari miliyari ke ma kata sikki. Ay gonun karana naburen toxo, naburen ɲemena honu toxo. Ken na ŋo hibe kine Allah ke ɲenan xalle ŋa. Sumpu sonne an ga na ken ko durano xusu. Maremu. Soru ɲi kitene nan pammi nan joti. Nxa soni ngarama i ken tu abada nanti sumpu sonne me sere na ke ɲaxen kira. Baro ku sarari nan xorari. Na lemun kitari na kisimarun kitari. I yellen ke a ga na kori nanti ti duna wo kamana ɲille to wo yille no ke ŋa. Maremu, xa yille ro hoy hibe gani xeeri ŋa de. An ga na yille ro xeerin tana ŋa, an ta ho kitanari ma halakiyen no taqi bonne. An na ken bane a kitanari. An ken na haybani maremu. An ga na diga duna ŋuɲen xote ho kama. An ŋo darontaxu kitana, an ŋo karama kitana, xerenxere, waju nanu, kabani nanu. Nxa an ga na diga soninkara, an ŋo wasane, an ŋo daroye kitana, an ŋo karama kitana, an danginte, soninkara ta hana hana, an ga na kiye soninkan debe ŋa, dulle ŋa na ŋa, dullen talli gana. Daxu gana ŋa, daxuntan kitana. I wa n bisimila na ti Allah yi. I wa tila na tu, yaxaru ɲi ma tuni xarinke taxe yigande ke kina nge mere mungo tunga ŋa wo. Kulle mu ma tampiye wari tunga ŋa wo. Ku ma tora wari tunga ŋa wo. Ke mere ŋa an ko benu ga munda. A ga kanu kun barike. A ga kanu kun sabati. Xa hinne wandine munga. A ga pinne sumpunga. A ga na ɲa Allah bane a ra koy. A ga gane hoho ɲana. An na ɲa n sumpunda ratu a matu wallahi Allah watu. Ke mere ŋa sumpu sonne piti hitu Qur'ane. Na munda Allah subhanahu wa ta'ala maxa an no da gemundi sahabay. A ga gara ke wuce be kini Allah, an na ɲa gara arjanna musoy. An na barike ro ke debe de, a ro silamen deben su. An na debe ke kura, an na debe ke wurugi. An na debe ke sabatini, an na tuwanan gabi, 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 gabe. An na tuwanan gabi, gabe mugu ke debe di. A ro silamen deben su. O ga taxu ti jurumu be, Allah n pinne o ro ken jurumu maxa giri. O go kanna hibe, ya Rabbi, ar no ra ga kisini ke ŋa. O go hibe mundunu xeeri, an na kino ra ga yi. O wo duwawu ɲaana Allahu subhanahu wa ta'ala. A na Mali murandi, a na Mali ŋurugi, a na Mali murandi, a na Mali ŋurugi. Mali lemun tampi. O ga na diga noxu su yere filende. O ga na diga noxu su lazaba. O yime ŋuɲen xote ŋa na tawo wada mina keta. Maremo da mina. O wa segene minna, o wa yanqana minna, xa sugon sage Alla yi, o ga ra hibenu ɲa, o na astaghfirullah ŋa bondi, o ga ra hibenu ɲa, o sage kata Alla yi, Alla o ya hene de, inna Allaha ghafurur rahim. Ya Rabbi, yella Alla ga na yahora ga maxa, Alla ga na hinora ga te. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.